Adestrador e capitáns confirmaron esta mañá que o Santiago Futsal segue coa súa filosofía de sempre a pesar dos cambios, o que se traduce en que as competicións curtas continúan a ser os seus torneos preferidos e nos que creen que teñen grandes posibilidades. Santi Valladares estréase na Supercopa como técnico despois de moito tempo axudando a Tomás de Dios. Este é o seu Santiago Futsal. Quiero que con el balón los jugadores disfruten un poco, que tomen esas decisiones, que del juego que tenemos, con las pautas que tenemos, que los jugadores tomen decisiones y que sobre todo que disfruten con el balón. Y a nivel defensivo, las pautas de este equipo a nivel defensivo vienen marcadas desde hace mucho tiempo. Nesta semifinal, os santiagueses enfrontaranse no Palacio dos Deportes de Riazor ao Inter Movistar, un equipo que sempre lle dan moita guerra, sobre todo neste tipo de torneos. En torneos, pues bueno, recordamos Supercopa de Vigo, bueno, entre otras, ¿no? Y siempre pues le hemos dado guerra y últimamente pues les hemos ganado. O capitán do Santiago Futsal garda moi bos recordos da Supercopa, sobre todo da que gañaron en Guadalaxara. Tamén Carlos Barrón, segundo capitán, recorda ese triunfo, aínda que o seu mellor papel foi na celebrada en Vigo. Naquela ocasión escapouse a vitoria, pero agora o grupo vai á Coruña con toda a alegría e ilusión do mundo. No somos como CR7, que están tristes, estamos la verdad que bastante contentos por querer jugar esta Supercopa y la verdad que mucha gente, pues ya sea Mario y gente nueva, no, nunca han jugado este tipo de torneo. Na outra semifinal enfrontaranse el Pozo e o Barcelona. A final da Supercopa será o domingo ás 8 da tarde.